Ta asina ku pa mas o menos un ora i dies sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente ku lo mester a tuma lugar na altura di Shiribana Bar en Restaurant, na unda ku ta trata di un outo lo mester dal un persona, un dama, ariba un e-bike i na unda ku e lo no ta reakshonando. Ta asina ku sentral ta despachá di biaha e patruyanan e sitio. E proménan ku a yega a pone sentral na altura pa yama ambulans ku máksimo urgensia mirando ku e señora en bèrdat no ta duna señal di bida. Ta asina ku ambulans yega na e sitio i na unda ku ta hasi nan máksimo esfuerso pa yuda e señora pero lamentablemente e señora a fayesé. Muchu detayes nos no por duna ainda di e señora mirando ku nos mester haya e ofisialmente su informashon i su famia mester ser poni na altura tambe. Nos por bisa ku aparentemente no ta un señora lokal. Loke ta e kaso mas ku ta lamentá pa bisa ta ku e outo ku a dal e señora no a para, el a gewoon a dal i e a sigui bai. Dus e ta bira un hit and run. Anto no unda ku nos ta hasi un apelashon na e persona aki pa plis pasa un dje wardanan di polis bai duna bo deklarashon. Pasobra tin diferente camaranan y nos ta bay yega na bo. Dus please baha ba hit and run para responsabel pa bo acto. Nos por bisa tambe cu esaki ta di nuebe morto den trafico pa e aña aki. Nos tin kinan mane boso ta wak departamento di forensico ta haci su investigacion, ta haciendo su investigacion ainda. Dokter forensico a yega na e sitio tambe y na unda nos por bisa tambe specialista di trafico tambe ta kinan. Dus e lo bai e kaminda aki lo bai keda sera un par di rato mirando ku investigashon mester tuma lugá i te ora e keda kla ta habri kaminda bèk atrobe.